zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc, yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv yiem longx nyei fai? Longx hnyouv haic ih hnoi aengx duqv daaih caux mbuo yiem naaiv orqc. Hnamv jienv mbuo dauh dauh se yiem longx nyei. Yie ganh yaac se yiem longx nyei oc. Mangc gaax ih hnoi mbuo aengx oix cai mbuo nyei waac cai waac ormv. Mangc gaax ih hnoi ninh maiv taux haaix nyungc ga'naaiv orqc. Ninh gorngv maaih norm jai-baeqc, maaih deix ninh gorngv benx baeqc horqc nor orqc, ndaix cuotv fai ndaix njiec ga'ndiev mingh, liuz mv haih ndaix daaih orqc, mv haih ndaix daaux nqaang fai mv haih ndaix faaux. Se jai-baeqc haih ndaix cuotv, haih ndaix njiec ga'ndiev hnangv, mv baac mv haih ndaix faaux fai ndaix daaih. Mbuo seix cai gaax benx haaix nyungc, mbuo dauh dauh mienh maaih nzengc orqc, dauh dauh mienh zungv maaih. Zeiz nyei lorqc, maaih deix nor hiuv nyei. Mbuo gorngv taux wuom-nzuih orqc, se baeqc nyei. Da'faanh ndau wuov mbuo tuiv cuotv mingh nor, ninh mv haih daaux nqaang aqv, mbuo mv haih aengx mingh zorqv mbuo nyei wuom-nzuih faaux daaih orqc. Naaiv se mbuo maiv taux ndau wuov wuom-nzuih se hnangv yietc norm jai-baeqc nor, ndaix cuotv mingh mv haih ndaix bieqc, ndaix njiec ga'ndiev mingh mv haih ndaix faaux. Naaiv se mbuo maiv taux mbuo nyei wuom-nzuih orqc, dauh dauh mienh zungv maaih. Mienh muoz-doic mbuo, aav dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx dangh nzung ndaangc orqc, liuz mbuo manc-manc daaux nqaang daaih gorngv oc. Mienh muoz-doic, mbuo muangx baac nzung, nzunc mbuo daaux nqaang daaih gorngv taux yietc dauh m'sieqv dorn, ninh longc ninh nyei sienx fim njoux cuotv ninh nyei sieqv nyei maengc. M'sieqv dorn mienh za'gengh longc jienv haic orqc. Mbuo se yiem hmuangv doic mbuo zoux ndoqv, mbuo hnamv Ziouv nor se longx mi'aqv. Se gorngv mbuo mingh lorz nyeic nyei zienh nor, za'gengh dorh jienv mbuo nyei hmuangv doic bieqc lomh mbiorqc mi'aqv, dorngc jauv wuov nyungc wuov. Ih hnoi mbuo mangc gaax dauh janx-muangz. Hietv gorngv janx-muangz nor bun cing gorngv mv zeiz Yiutai Mienh aqv. Mv dauh m'sieqv dorn mv zeiz Yiutai Mienh, mv baac ninh maaih sienx fim, ninh maaih hnyouv ngorc, ninh maaih zatv ganh nyei hnyouv, ninh benx yietc dauh kuv maa. Mbuo mienh gorngv, zoux maa nyei mienh aah, da'faanh noic duqv fu'jueiv longx daaih, heuc yie zoux haaix nyungc yie laengz zoux nzengc aqv. Laengz benx haaix nyungc yie laengz benx aqv, wuov nyungc maa wuov. Mbuo mangc gaax yiem naaiv Matv^taai Sou fai Matv^taai Sou 15 zaang 21 yiemc jiez gorn mingh gorngv taux dauh janx-muangz nyei jauv. Ging-Sou gorngv, Yesu cuotv wuov norm dorngx aengx mingh Tailaqv caux Sai^ndorn Zingh nyei deic. Yiem wuov maaih dauh Kaa^naa^an m'sieqv dorn daaih heuc jienv gorngv, Domh Gorx aah! Ndaawitv nyei Zeiv-Fun aah! Korv-lienh yie maah! Yie nyei sieqv zuqc mienv muoqv kouv haic. Mv baac Yesu maiv dau yietc joux ninh. Sai-gorx mbuo ziouc daaih tov Yesu, Zunc ninh biaux nqoi maah! Ninh heuc jienv gan jienv mbuo daaih. Mienh muoz-doic aac, Ziouv mingh zueih mungv zueih laangz nyei mingh zunh kuv fienx, mingh tengx mienh, bungx nqoi mienh, mingh zorc mienh, yaac bungx mienh yiem leiz-latc cuotv daaih, bungx mienh yiem mienv nyei buoz-ndiev cuotv daaih, bungx mienh yiem mbuo nyei baengc zingh nyei jauv cuotv daaih. Mv nzunc ninh yaac fih hnangv nyei, ninh hnangv nor aengx suiv mingh yietc norm dorngx. Liuz yiem norm dorngx ziouc maaih dauh m'sieqv dorn, Ging-Sou gorngv benx Kaa^naa^an Mienh. M'dauh m'sieqv dorn heuc jienv daaih, mbui nyei oc, ninh heuc gorngv, Domh Gorx aah! Ndaawitv nyei Zeiv-Fun aah! Korv-lienh yie maah! Yie nyei sieqv zuqc mienv muoqv kouv haic. Ninh gorngv taux m'dauh m'sieqv dorn se ninh ganh yiem biauv goux buo dauh fu'jueiv. Ninh nyei sieqv hlo m'dauh se zuqc mienv muoqv, za'gengh kouv haic. Ninh ndorm zinh nziouv hmuangx mv duqv bueix benx yaac mv duqv nyanc beuv, weic zuqc ninh oix zuqc zanc-zanc caux ninh sieqv borngz. Da'faanh ninh sieqv yietv borngz nyei ziangh hoc, mv gunv limc ndongc haaix nyei hlo, ninh cutv dangx nzengc. Mv gunv mienh ndongc haaix nyei henv yaac borngz mv hingh ninh. Ninh haaix zanc yaac zuqc mingh hnangv nor caux ninh sieqv borngz, nanv jienv fai qam jienv bun ninh sieqv mingh zoux doqc haaix dauh. Ninh aengx maaih dauh sieqv-faix, aengx maaih dauh dorn faix jiex wuov dauh dorn. Faix nyei dauh dorn mv gaengh hiuv haaix nyungc. Faix nyei dauh sieqv naaic se zanc-zanc gan jienv doic jiex mingh jiex daaih mingh muangx Ziouv Yesu njaaux zien leiz. Dorn wuov dauh nor, ninh mv jangx taux haaix nyungc, ninh da'faix haic liuz ninh mv hnamv taux Ziouv Yesu. Liuz hlo mv dauh aeqv, zuqc mienv muoqv, muoqv daaih mv nzang. Aav dangh zoux zoux daaih ninh butv kuaangh daaih nor, ninh nyei maa zuqc za'gengh borngz taux ninh hingh, mv zeiz nor ninh kouv. Liuz aeqv, ninh nyei m'jangc dorn se benx zorqv mbiauz nyei mienh. Ninh mingh yietc nzunc zorqv yietc nzunc mbiauz naaic, i buo hlaax nyieqc, biei hlaax nyieqc, se daaih nzuonx nzunc, lauh lauh nzuonx nzunc hnangv. Hnangv naaic ninh ganh yiem biauv goux deix buo dauh fu'jueiv. Daan goux mienh longx mienh mbuo zungv kouv orqc. Mv baac Ging-Sou aengx gorngv ninh mv dauh sieqv zuqc mienv muoqv kouv haic. Weic naaiv ninh yaac maaih qangx duqv muangx haiz Ziouv nyei Singx Mengh gorngv taux Ziouv hingh jiex mv nyungc ga'naaiv, Ziouv yaac hingh jiex baengc. Ziouv zorc ziex dauh mienh longx daaih, zoux bun ninh hiuv yaac sienx dingc gorngv, mv dauh Ziouv Yesu se dongh wuov Ndaawitv nyei zeiv-fun, dongh wuov gorngv oix daaih tengx mienh, bungx nqoi mienh wuov dauh Ziouv aqv. Ninh ziouc yiem go nyei heuc jienv daaih. Ninh heuc Ziouv Yesu zoux domh gorx, heuc zoux Ndaawitv nyei zeiv-fun. Ninh gorngv mbuox Ziouv Yesu, Korv-lienh yie maah! Yie nyei sieqv zuqc mienv muoqv kouv haic. Mv baac mbuo hiuv nyei fai? Ziouv Yesu yietc joux yaac mv dau ninh. Liuz sai-gorx mbuo ziouc aengx daaih gorngv mbuox Ziouv Yesu gorngv, Zunc ninh biaux nqoi maah! Mv dungx bun ninh hnangv nor zunc jienv mbuo daaih heuc jienv daaih, laih hluotv haic, haaix jangx laih hluotv haic nor, zunc guangc mingh, mv dungx bun ninh zunc mbuo, mv dungx bun ninh daaih la'nyauv mbuo nyei eix leiz wuov. Liuz Yesu dau, Tin-Hungh paaiv yie daaih lorz I^saa^laa^en Mienh hnangv. Ninh mbuo se hnangv dingx laaih nyei ba'gi yungh nor. Heuc jienv daaih, Yesu mv dau. Sai-gorx mbuo oix zunc, Yesu mv gaengh gorngv zunc fai heuc sai-gorx mbuo zunc ninh biaux. Mv baac Yesu aengx gorngv taux Ninh daaih nyei mouz deic se ninh daaih weic lorz wuov Yiutai Mienh, daaih weic lorz wuov ba'gi yungh dongh dingx laaih wuov deix wuov, naaic se benx Yiutai Mienh aqv. Liuz mbuo mangc gaax, mv dauh m'sieqv dorn hnangv haaix nor zoux. Ging-Sou gorngv, ninh daaih taux daaih, mv dauh m'sieqv dorn ziouc gueic njiec Yesu nyei nza'hmien yaac gorngv, Domh Gorx aah! Tov tengx yie maah! Ninh mv bungx guangc, ninh mv namx hnyouv, ninh yaac mv tuix bouc. Heuc nzunc Yesu mv dau, ninh yaac mv dingh. Aengx zunc jienv daaih, daaih taux daaih gueic njiec Yesu nyei nza'hmien maengx. Aav jangx daaih taux daaih tiux mingh dangv jienv Yesu nza'hmien maengx, liuz gueic njiec naaic mingh, Tov meih korv-lienh yie. Mbuo mangc gaax Yesu hnangv daaih dau mv dauh m'sieqv dorn. Yesu dau, Zorqv fu'jueiv nyei hnaangx zoi bun juv nyanc se maiv horpc. Mun nyei orqc. Se gorngv mbuo hnamv taux gorngv mienh beiv mbuo benx juv nor, za'gengh haiz mun taux gu'nyuoz mbungv fim nzengc lorqc, gengh mun taux dorngx nzengc aqv. Yesu gorngv nyei naaic se fu'jueiv nyei hnaangx se benx ninh ganh nyei qaqv, benx ninh nyei njoux en. Ninh daaih naaic se ninh oix zuqc lorz Yiutai Mienh, dongh waac dingx laaih mingh lorz mv buatc jauv deix mienh wuov. Liuz aqv, hnaangx fai kuv fienx fai njoux en oix zuqc mingh taux Yiutai Mienh ndaangc, mv horpc zuqc zorqv bun ga'nyiec nyei janx wuov nyungc wuov. Weic zuqc Yiutai Mienh ninh mbuo funx gorngv ga'nyiec nyei janx se hnangv juv nor. Mv baac Yesu gorngv naaic yaac mv zeiz gorngv doqc. Yesu gorngv se ninh ei ndo waac Yiutai Mienh hiuv nyei jauv gorngv. Weic zuqc Yesu mingh haaix mv zeiz ninh ganh mingh orqc, maaih Yiutai Mienh camv nyei gan jienv ninh mingh. Liuz aeqv, ninh gorngv se weic bun gan ninh mingh wuov deix mienh bieqc hnyouv gorngv ninh hiuv nyei gorngv naaiv janx hnangv naaic, ninh ziouc gorngv joux waac orqc. Liuz ninh gorngv nyei mv dauh juv yaac benx haaix jangx juv-dorn nzueic nyei faix nyei wuov nyungc wuov, kuh hlorpv kuh piun nyei wuov nyungc juv-dorn. Ninh gorngv horpc zuqc zorqv fu'jueiv nyei hnaangx zoi bun juv nyanc, hnangv nor zoux se maiv horpc. Liuz mv dauh janx-muangz hnangv daaih dau, janx-muangz gorngv, Domh Gorx aac, zeiz nyei. Mv baac liemh juv daaih yiem ninh mbuo nyei ziouv nyei dieh ndiev nzaaux hnangv hmei ndortv nyanc. Mv dauh maa za'gengh maaih hnyouv zatv ganh, gengh maaih hnyouv laengz nyunc nzengc. Meih gorngv yie benx haaix nyungc yie laengz benx aqv. Meih heuc yie zoux haaix nyungc yie zoux nzengc. Zeiz nyei lorqc, gu'nguaaz nyei hnaangx naaic mv horpc zuqc zoi bun juv nyanc, horpc zuqc bun gu'nguaaz nyanc beuv ndaangc. Mv baac juv naaic ninh maaih leiz yiem wuov biauv-ziouv nyei dieh ndiev nzaaux hnangv hmei ndortv nyanc. Se gorngv yiem dieh ndiev haih nzaaux duqv hnangv hmei ndortv nyanc, mv baac benx yietc nyungc njoux en, benx yietc nyungc en zingh camv haic aqv. Mbuoqc naaiv ninh yaac gaux aqv. Ninh gorngv, Mv zuqc zoi bun yie lorqc, bun diqv dienv ndo wuov hnangv hmei ndortv fai hnangv zengc, hnangv zaanh, yie baac buangv hnyouv haic aqv. Se meih nyei njoux en, dongh meih oix bun Yiutai Mienh wuov, meih gunv liouh jienv, mv baac meih zorqv diqv dienv meih nyei hatc maaz, meih nyei qaqv daaih nzie yie bun nyei fu'jueiv longx daaih wuov nyungc wuov. Ninh nyei sienx fim caux ninh ngorc nyei hnyouv zoux bun Yesu siangx nyiemc suei nyei. Mbuo mangc gaax Ziouv Yesu hnangv daaih nor gorngv. Yiem 28 wuov yiemc, Ziouv Yesu dau ninh, Meih naaiv dauh dorc za'gengh sienx duqv longx haic. Ei meih oix longc nyei, meih ziouc duqv aqv. Wuov dauh janx-muangz nyei sieqv doix wuov norm ziangh hoc ziouc longx mi'aqv. Mienh muoz-doic aac, za'gengh benx yietc nyungc kuv nyungc zeiv. Mbuo zoux maa nyei mienh aac, mbuo nzauh fu'jueiv, mbuo hnamv fu'jueiv daaih. Mv gunv hnangv deix nor yaac baac, nzunc baav mbuo hoz jienv hmien mingh gaav zaeqv, fu'jueiv butv baengc daaih, mv maaih nyaanh mingh zorc, mv maaih nyaanh mingh lorz ndie-sai, cie zinh yaac mv maaih. Aengx loz-hnoi mbuo mienh zoux nyei gong naaic mbuo zoux liangx zoux ndeic hnangv orqc. Yietc hnyangx dorng dauh dorng mueiz mbuo siou nduqc nzunc gaeng-zuangx, siou daaih maaih nduqc torngx ga'naaiv maaic hnangv. Maaic liuz jaav zaeqv zungv sung, mbuo ganh zungv haih zorqv cuotv daaih longc aqv. Maaih deix zorqv gengh zorqv diqv dienv hnangv. Zorqv liuz zaeqv yaac mv sung, dieh hnyangx zuqc aengx mangc jienv zaeqv jaauv. Domh mienh oix zuqc hoz jienv hmien mingh gan mienh gaav. Gaav liuz, haaix zanc cingx daaih jaauv duqv sung mbuo zungv hiuv, mv baac oix zuqc zoux. Yie ganh jangx taux yie ganh butv baengc nyei ziangh hoc, yie maa gorngv taux mbuo mv maaih nyaanh mv baac hnoi i hnoi daaih zuqc nyeiz jienv gu'nguaaz mingh lorz ndie-sai. Nyaanh yaac mv maaih, dorh hnyungv maaic yaac mv maaih dorngx maaic, mv maaih haaix nyungc dorh daaih haih tiuv benx zinh benx nyaanh. Daaih zuqc hnangv naaic gaav zaeqv mingh. Mienh mv hiuv nor, mienh gorngv doqc mbuo, gorngv m'dauh naaic maaih nyaanh camv haic. Hnoi i hnoi dorh jienv gu'nguaaz mingh mungv mi'aqv. Hnoi i hnoi dorh jienv gu'nguaaz mingh ndiev hei mi'aqv. Ninh gorngv haiz liuz haiz hnyouv mun gau, nyiex jienv gu'nguaaz ndoqv jienv, nyiemv gan jienv jauv mingh. Mbuo jangx gaax ziex dauh maac dongh waac, mbuo dorh gu'nguaaz faix nyei ziangh hoc, gu'nguaaz maaih lamh mun daaih, jauv ndongc haaix go, jauv zungv mv zeiz jauv-maeng hnangv ih zanc mbuo yangh nyei jauv oc. Ninh benx ngongh cie jauv fai benx mienh yangh nyei jauv, jauv-siqv hnangv, duih mbiungc lungh nor da'gengh se benx ndau waac wuom-baamh ndorngh, wuom-baamh ndaetv hnangv. Mv baac mbuo yaac daaih nyiex jienv gu'nguaaz yangh jauv mbu'ziex norm ziangh hoc mbuo yaac mv suei, nyiex jienv cuotv ndiev mungv mingh. Mingh lorz mienh haih tengx mbuo nyei, tengx mbuo. Lorz ninh mbuo dorh jiu-baang mienh tengx mbuo daux gaux. Lorz haih tengx mbuo lorz duqv cie mingh lorz ndie-sai nyei. Mbuo yietv saauv taux zinh ndaangc domh mienh dorh mbuo nyei fing-kouv nor za'gengh saauv mv zien lorqc, saauv mv nzengc. Yietc dauh mienh maaih yietc dauh mienh nyei kouv. Mbuo dorh gu'nguaaz naaic, gu'nguaaz longx se daaih longx aqv. Se gorngv gu'nguaaz butv baengc nor, domh mienh za'gengh kouv, aengx gauh kouv ziex dangh fu'jueiv. Jauv yaac mv mbienc, cie yaac mv mbienc, zinh nyaanh yaac mv maaih. Mbuo mingh gaav mienh aah, mbuo zuqc gaav camv nzunc nor, mbuo zuqc maaih ga'naaiv dorh mingh an jienv oc, dorh ga'naaiv mingh dorngx, mienh cingx daaih bun deix baav nyaanh mbuo daaih zoux cie zinh. Zoux maa nyei mienh nyei hnyouv za'gengh maaih hnyouv nyunc nzengc aqv. Da'faanh noic duqv mbuo nyei gu'nguaaz longx, noic duqv cie zinh daaih, haih dorh gu'nguaaz cuotv mingh lorz duqv hingh ndie-sai. Zinh ndaangc naaic mbuo yiem go dangh zoux zoux gu'nguaaz ciou, maaih deix buoz-zaux ngaengc nzengc, nyau nzengc, haetv gorx mbuo mv fungc aqv. Maaih ziex kang sic dongh wuov mbuo zoux maa nyei mienh, mbuo ganh jangx taux mbuo zinh ndaangc dorh guaax ziangh hoc ndongc haaix kouv. Maaih deix mbuo jomc kouv ga'naanh, guaax suangx zungv mv maaih daaih zormx gu'nguaaz. Lui-houx yaac mv maaih daaih yienc, ngongh nyorx yaac mv maaih bun gu'nguaaz hopv. La'guaih zouv zuoqv lemh hnaangx torng daaih uix gu'nguaaz, mbuo diev jienv dorh taux gu'nguaaz hlo. Naaiv se benx yietc nyungc dongh wuov zoux maa nyei mienh maaih hnyouv hnamv fu'jueiv, hnamv gu'nguaaz. Mv dauh maa yaac fih hnangv nyei. Ninh mingh lorz Ziouv Yesu. Sai-gorx mbuo gorngv oix zunc ninh guangc, zunc ninh biaux nqoi, mv bun ninh daaih lorz, mv bun ninh daaih heuc. Leiz se heuc Ziouv Yesu mv zuqc tengx, naaic se benx Janx. Mbuo naaiv mv zeiz benx Janx, mbuo benx mienh. Mv baac se gorngv mbuo mingh Janx nyei dorngx, mbuo tov Janx, dangh Janx gorngv, Ov, naaic mbong zaangc mienh hnangv. Naaic ninh mbuo mv hiuv haaix nyungc, ninh mbuo mv maaih zinh maiv nyaanh, mv zuqc tengx nor, ziex dauh fu'jueiv zungv dorh mv jiex, zungv oix zuqc guangc maengc aqv. Mangc gaax dauh m'sieqv dorn, ninh mingh lorz zuqc mienh gorngv doqc ninh. Yesu yaac dau ninh, ninh laengz benx juv, ninh yaac laengz benx, benx haaix nyungc yaac duqv nyei. Da'faanh noic duqv ninh nyei sieqv longx daaih hnangv. Ninh nyei sienx fim naaic ninh za'gengh bungx zaqc bungx ngaengc nzengc, ninh mv maaih hungh huotv nyei hnyouv. Ninh nyei hnyouv ninh mv maaih gorngv samh-samh soqv-soqv nyei wuov diuc hnyouv. Ninh hiuv duqv gorngv dauh Ziouv Yesu se benx hnamv mienh wuov dauh Ziouv, hiuv duqv gorngv dauh Ziouv Yesu se benx korv-lienh mienh wuov dauh Ziouv. Ninh yaac hiuv gorngv dauh Ziouv Yesu benx hnyouv nzuonc nyei Ziouv. Ninh maaih hnyouv korv-lienh mienh, ninh yaac mv mangc piex mbuo m'sieqv mienh. Ninh se daaih bungx laangc nyei hnangv nor hungx jienv daaih, heuc jienv daaih. Mienh ndongc naaic camv. Yietc zungv mienh naaic hnangv nor ndutc ndutc nyei weih gormx Ziouv Yesu nzengc. Ninh maaih doic tiux mingh taux nza'hmien maengx, gueic njiec Yesu nyei nza'hmien liuz hnangv naaic tov. Norm hoc naaic ninh gengh mv longc maengc, mv longc haaix nyungc hmien, mv longc haaix nyungc mengh dauh aqv. Ninh mangc jienv ninh sieqv tov, ninh yaac mangc jienv Yesu nyei hnyouv tov. Ninh buatc i nyungc se ninh buatc da'yietv, ninh nyei sieqv za'gengh kouv haic. Cuotv liuz Ziouv Yesu mv maaih haaix dauh tengx bungx duqv ninh sieqv benx bungx nqoi nyei mienh. Weic zuqc ninh borngz daaih lauh aqv, ninh zungv noic mv duqv. Liuz yiem ninh sieqv zoux gong wuov dauh se mv zeiz mienh. Ninh se maaih heuc guaiv mienv nyei qaqv gorngx jienv ninh, zoux bun ninh hnangv nor mv hnangv ndau bueix tong nyei mienh. Ninh buatc ninh sieqv nyei nyungc kouv, ninh gengh maiv lamh kaux dorngx, mv hiuv duqv hnangv haaix nor zoux. Nyeic daaih ninh buatc taux gorngv Ziouv Yesu ndongc naaic nyei maaih hnyouv korv-lienh mienh, weic zuqc maaih ziangh hoc ninh yaac gan jienv mingh muangx Ziouv Yesu njaaux leiz. Ninh hiuv duqv gorngv Yesu se benx Tin-Hungh nyei Dorn, benx Ndaawitv nyei zeiv-fun. Ninh cingx daaih sienx dingc nangh daic yaac baac, ih hnoi yie zuqc mingh taux duqv. Yie zuqc mingh taux Ziouv nyei nza'hmien, oix zuqc gueic njiec, za'gengh oix zuqc tov ninh dingh, liuz bun ninh tengx yie. Ninh mv zeiz gorngv heuc Yesu zuqc mingh taux ninh biauv. Ninh sienx gorngv Yesu nyei qaqv naaic mingh taux norm-norm dorngx duqv nzengc. Da'faanh Ziouv Yesu yietv gorngv joux hnangv, yietc zungv dongh waac hoic ninh sieqv nyei ga'naaiv ziouc haih ndutv nzengc. Ninh hnangv nor sienx. Ninh se daaih bungx laangc nyei daaih. Maaih mienh gorngv ninh, ninh yaac mv gunv. Maaih mienh gorngv doqc ninh, oix zunc ninh biaux, ninh yaac mv mangc norm dorngx. Se gorngv hnangv mbuo ni, oix mingh lorz Ziouv, maaih mienh gorngv, Meih naaic fu'jueiv zungv waaic nzengc aqv. Meih naaic zungv zaih maanz mi'aqv, duqv mingh la'nyauv ninh lorqc. Fai meih naaic benx Janx, mangc gaax ninh mbuo gorngv duqv meih ndongc naaic mun. Ninh mbuo mv tengx meih lorqc, mv dungx mingh maah, sienx nyei maah. Mingh ndortv qaqv hnangv lorqc, mingh guangc ziangh hoc hnangv lorqc. Mbuo ganh hnamv mangc gaax, ninh yiem biauv ninh zuqc borngz ninh sieqv, mv baac ih zanc ninh longc sienx fim, zorqv ninh sieqv naaic kaux jienv wuov biauv, bangc ninh mbuo nyei dongc fai ninh mbuo nyei coux nyei ndiouh ndoh jienv, liuz ninh ganh daaih lorz. Ninh daaih lorz nyei ziangh hoc ninh hnamv daaih, hnangv haaix Ziouv zungv oix tengx ninh. Mbuo maaih naaiv nyungc hnyouv nyei fai? Sienx gorngv mv dauh Ziouv naaic ninh maaih hnyouv korv-lienh meih, maaih hnyouv korv-lienh meih nyei fu'jueiv. Meih nyei fu'jueiv nziex mv zeiz zuqc mienv muoqv, mv zeiz zuqc mienv gorngx, mv baac ninh zuqc haaix nyungc ga'naaiv ndie-laengc gorngx ninh fai? Ninh zuqc baamh gen nyei diuv gorngx ninh fai? Ninh zuqc haaix nyungc ga'naaiv dongh wuov ndoh jienv ninh, zoux bun ninh haih butv kuaangh nyei, haih zoux hoic meih mbuo, haih zoux hoic yiem sin-hlen nyei mienh. Ziouv oix bungx nqoi, Ziouv oix tengx ninh, Ziouv za'gengh oix njoux ninh. Mv baac ninh mv nzang mi'aqv. Ninh mv hiuv duqv oix zuqc hnangv haaix nor tov. Ninh yaac mv hiuv duqv gorngv oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Mv baac mbuo zoux domh mienh nyei mienh, mbuo nzang nyei, mbuo hiuv nyei, zien leiz mbuo yaac duqv muangx jiex. Ziouv nyei hatc maaz mbuo yaac buatc jiex. Ziouv ndongc haaix hnamv mienh mbuo yaac buatc jiex. Meih hnangv daaih nor hnamv, da'faanh meih nyei fu'jueiv buangh sic, meih nyei fu'jueiv mv hiuv duqv Ziouv, meih oix dorh ninh mingh haaix dauh wuov? Meih oix dorh ninh mingh, mbuo mienh gorngv janx-houx siangx fai dongh ninh mbuo teix nqoi m'nqorngv njang nyei, zuqv jienv buix jienv ga'naaiv ndie yangh nyei wuov? Mbuo oix dorh ninh mbuo mingh bun ninh mbuo biomv faatv fai? Dorh mingh bun ninh mbuo nqaaux fu'jueiv nyei m'nqorngv fai? Dorh mingh bun ninh mbuo longc ga'naaiv la'guaih fuqv mbuo nyei fu'jueiv fai? Mbuo zoux maa nyei mienh, mbuo zuqc hiuv duqv gorngv mbuo nyei fu'jueiv naaic mbuo dorh mingh kaux haaix dauh, dorh mingh bangc haaix dauh. Se gorngv mbuo mingh zuqc ganh norm dorngx, mv zeiz daaih lorz zuqc mv dauh maaih hnyouv korv-lienh mienh nyei Ziouv nor, mv dauh fu'jueiv se mv haih duqv nzuonx daaih aqv. Daaih nyei ziangh hoc nziex ninh njormh mi'aqv, ninh mv gaengh butv kuaangh, mv gaengh haih zoux haaix nyungc haeqv mienh. Mv baac se gorngv daaih daaih zoux wuov nzuonx mingh, mv maaih haaix nyungc sic nor, ninh nyei sieqv corc hnangv loz nor, mv duqv ih zanc yiem wuov biauv hnangv daaih nor zorqv ga'naaiv nqaaux waaic nzengc mbuo mv hiuv. Mv baac Ging-Sou gorngv, Ziouv buatc mv dauh mienh sienx duqv longx haic, ninh gorngv, Ei meih oix longc nyei meih ziouc duqv aqv. Ziouv ziouc nqoi nzuih ni. Ninh sienx duqv longx haic, Ziouv za'gengh buatc naaiv nyungc sienx fim. Ziouv gorngv, Yiem I^saa^laa^en Mienh nyei dorngx yie zungv mv buatc jiex haaix dauh sienx fim ndongc dauh m'sieqv dorn henv. Liuz aqv, doix jienv wuov norm ziangh hoc Ging-Sou gorngv ninh nyei sieqv ziouc longx nzengc mi'aqv. Mienh muoz-doic aac, za'gengh benx yietc nyungc kuv nyungc zeiv. Zoux domh mienh nyei mienh, mbuo dorh fu'jueiv mingh kaux haaix dauh, dorh fu'jueiv bangc haaix dauh. Ninh hiuv duqv ninh mingh lorz, ninh mingh jouh, mbaapv njiec Yesu nyei zaux-hlen mingh, tov Yesu. Yesu dau, zoux bun ninh tuix bouc nyei fai? Ninh mv tuix bouc. Da'jiex muangx gorngv longx nyei, se gorngv yie duqv deix waac hnangv hmei ndortv nyanc nor za'gengh longx haic aqv. Duqv diqv dien mv baac gaux aqv. Ziouv nyei en naaic diqv dien mv baac za'gengh weih mbuo nor hlo jiex ndaangc mi'aqv wuov nyungc wuov. Ninh gorngv heuc dauh janx-dorc, Meih gunv nzuonx biauv aqv. Mienv zungv cuotv meih nyei sieqv mi'aqv. Wuov dauh janx muangx ziouc nzuonx biauv, buatc ninh nyei fu'jueiv bueix jienv wuov coux, mienv za'gengh cuotv mi'aqv. Ziouv se benx lungh ndau nyei Ziouv. Ziouv se benx maanc muotc nyei Ziouv. Ziouv se benx ndo waac hingh jiex nyungc-nyungc nyei Ziouv. Hieh guaiv mienv yaac Ziouv ganh zeix daaih. Ninh mbuo nyei qaqv, ninh mbuo nyei hatc maaz mv haih gauh hingh dongh wuov zeix ninh mbuo daaih wuov dauh. Ziex nyungc mbuo mv haih noic duqv. Mbuo buatc fu'jueiv mv muangx waac, mbuo buatc fu'jueiv mv ziangh horngh, meih mingh kaux haaix dauh? Mbuo zuqc maaih dauh janx-muangz nyei sienx fim mingh kaux Ziouv, mingh lorz Ziouv. Mv gunv zeiz liemh zeih mingh taux ziouc liemh zeih duqv, mv baac Ziouv ninh mv zaih jiex ndaangc. Ziouv naaic daaih duqv horpc ziangh hoc, daaih duqv tengx duqv hingh. Mbuo nyei dauh Ziouv naaic ninh buatc nzengc. Ninh mangc mbuo nyei sienx fim. Mbuo sienx nyei jauv naaic mbuo za'gengh bungx ngaengc hnyouv. Mbuo sienx fim za'gengh mv tuix bouc, mv bun ninh zoqc, mv bun ninh haapv njiec, oix zuqc bun ninh jaa camv jienv mingh hnangv. Mbuo mv zeiz maaih sienx fim mbuo ziouc mv buangh sic oc. Maaih sienx fim mbuo yaac buangh sic. Maaih sienx fim yaac maaih mienh laanh mbuo nyei jauv, mv baac laanh mv duqv. Jaa laanh mbuo nyei sienx fim jaa henv. Jaa laanh mbuo nyei sienx fim aengx jaa gauh camv. Hnangv naaic mv gunv meih benx haaix nyungc janx, benx haaix nyungc mienh, yie hnamv daaih mbuo Iu-Mienh naaiv, maaih janx-nyaam, janx-mbuangz, maaih janx-wueiv janx-laangh camv nyei. Mbuo daaih caux mbuo Iu-Mienh yiem, mbuo caux jienv zipv Ziouv nyei fuqv. Yiem naaiv deic-bung yaac maaih mienh camv nyei longc janx-auv longc janx-nqox. Maaih deix ninh mbuo mv hiuv duqv Ziouv, mv baac ninh mbuo dorng jaa bieqc daaih taux mbuo nyei dorngx, mbuo benx sienx Ziouv nyei biauv, sienx Ziouv nyei mienh. Manc-manc dorh ninh daaih zipv njoux Ziouv nyei en. Mbuo nyei sienx fim gunv zoux zuqc gunv hlo, mv haih gunv zoux gunv faix. Mbuo qiemx zuqc nyei naaic, mbuo mv zeiz gorngv oix longc hnangv. Mbuo zuqc sienx gorngv duqv nyei, mbuo nyei Ziouv haih zoux nyei. Mbuo yaac zuqc hiuv duqv mbuo tov wuov dauh se dongh haaix dauh. Mv dauh janx-muangz ninh hiuv duqv gorngv Ziouv se dongh haaix dauh, ninh daaih tov duqv horpc aqv, tov horpc mienh mi'aqv. Se gorngv ninh mingh tov sai-gorx mbuo, mingh tov waac domh sai mienh, mingh tov waac mienh gox mienh fai njaaux leiz nyei fin-saeng, yie hnamv daaih ninh mv haih duqv nyungc njoux en. Liuz mbuo mangc gaax, bangc domh mienh nyei sienx fim nzie fu'jueiv. Fu'jueiv mv hiuv haaix nyungc, mbuo mv haih mingh gorngv ninh, mbuo yaac mv haih mingh guaix ninh. Mbuo zuqc laengz zingh Ziouv, dongh waac mbuo domh mienh maaih leiz dorh sienx fim nzie taux mbuo nyei fu'jueiv, tov Ziouv goux ninh, beu ninh, tengx ninh, liuz aeqv, ken ninh nzuonx daaih hiuv duqv Ziouv, manc-manc zieqv duqv Ziouv nyei njoux en. Tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo orqc. Mienh muoz-doic aac, dongh naaiv nyungc sienx fim, Ziouv Yesu ceng gorngv, yiem Yiutai Mienh dorngx fai Yiutai Mienh ninh zungv mv buatc jiex hnangv nor. Bun Ziouv buatc mbuo nyei sienx fim, dongh yiem mbuo nyei hnyouv, mbuo sienx dingc nyei dorngx, bun Ziouv Yesu a'hneiv, liuz yaac bungx dingc hnyouv gorngv, hnangv haaix Ziouv zungv oix tengx mbuo. Sienx gorngv Ziouv maaih naaiv nyungc hnyouv, liuz mingh lorz Ziouv, Ziouv ziouc za'gengh oix dau meih daux gaux nyei waac. Maaih ziex nyungc fu'jueiv maiv haih zoux, mv baac mbuo zoux domh mienh nyei mienh, mbuo haih zoux. Mbuo longc mbuo nyei leiz bangc mbuo nyei sienx fim, tov Ziouv tengx, tov Ziouv njoux cuotv mbuo nyei fu'jueiv nyei maengc. Ziex dauh fu'jueiv, mv gunv ninh mbuo hiuv mv hiuv yaac zeiz, yie sienx gorngv mbuo zoux domh mienh nyei mienh, mbuo zungv weic mbuo fu'jueiv daux gaux, tov Tin-Hungh beu ninh mbuo. Ziex kang sic Ziouv ganh tengx ninh mbuo qiex cuotv daaih. Ninh mbuo hiuv mv hiuv mv benx haaix nyungc, nqa'haav hingv taux ziangh hoc Ziouv ganh oix biux mengh bun ninh mbuo hiuv. Ninh mbuo ganh zieqv duqv Ziouv, ninh mbuo ganh oix zuqc hiuv. Liuz, meih mbuo yiem haaix yaac daux gaux duqv, yiem haaix yaac jouh Tin-Hungh duqv nyei. Weic zuqc Ziouv nyei qaqv se mv maaih jauv nqaeqv, mv maaih njongc nqenx duqv zuqc. Ninh nyei qaqv se ndongc haaix go ninh yaac mingh duqv taux nyei, yiem meih nyei sienx fim zoux jauv dorh mingh. Naaiv se benx longc jienv nyei dorngx. Mienh muoz-doic aac, mbuo nyei ziangh hoc yaac nzengc aqv nor, tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic baengh orn nyei yiem oc. Jiex hnoi mbuo aengx buangh jiex.